Governu sei reforsa seguransa iha fronteira durante fulan Dezembru, hodi antesipa sasán kontrabandu tama mai rai-laran. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hateten sei reforsa seguransa iha fronteira, tanba durante fulan Dezembru nia laran, movimentu sidadaun sira tama sai sei aumenta, no mós atividade ekonomia iha fronteira mós sei aumenta. Nune'e importante hodi aumenta seguransa iha fronteira, hodi hala'o vijilánsia intensivu ba movimentu ema no sasán nian, nune'e evita ema no sasán tama mai rai-laran ho ilegál. Ita halo checkpoint, dala hira kedas, ita hametin tan, ita reforsa tan ita-nia forsa sira, polísia sira, iha fronteiras para halo revista i halo vijilánsia intensivu. Intensivu para haree. I depois ita mós tau aumenta tan ita-nia, ita bolu dehan katak ita-nia monitorizasaun. Aumenta intensidade de monitorizasaun no ita bolu surveillance. Surveillance ke monitorizasaun para ita haree, ita haree para depois iha hahalok ruma ke ita deskonfia, ita tenke para kedas, prevene kedas. Ami labele ko'alia sai barak, mas ami para trava lubu boot ida ona. Se lori sasán sira, ami kaer lubu boot ida ona. Kaer lubu boot ida, kaer lori sasán ilegál, lori balu lori ho ró molok, atu mai deskarrega, polísia hein tiha, ohin foti kedas ona. Barak. Halo hela de'it ida-ne'e. Ida-ne'e, ne'e automatikamente nia tenke, nia komete ona krime sira hanesan ne'e, nia tenke responsabiliza ba nia hahalok. Se lae, nia kona. Nia sei foti medida hasoru membru sira ne'ebé mak halo hanesan ne'e. Hakarak polísia, polísia tenke dixiplina para ho servisu didi'ak. Husu ba sira para mantein nafatin servisu profisionál, tanba ita hakarak hadi'a sira-nia, ita hakarak hadi'a kestaun sira-nia profisionalizmu, hakarak hadi'a sira-nia bem-estar hanesan ohin horiseik ko'alia Parlamentu, ita hadi'a kria kondisoens, sira tenke servisu, servisu profisionál. Para depois, aban-bainrua, sira bele ajuda Estadu atu bele evita hahalok aat sira-ne'e para ita bele hatuur ita-nia komunidade sira-ne'e iha situasaun ida ne'ebé hakmatek, ke ne'ebé labele destroi sira-nia vida, sira-nia servisu, sira-nia rendimentu ekonómiku ne'e, para nune'e ita-nia komunidade bele moris hakmatek. Ida-ne'e mak ita hakarak. I ba membru ne'ebé maka hakarak komete krime, komete be infrasaun sira hanesan ne'e, pasiénsia, ita tenke hasoru investigasaun polísia ninian, i to'o foti tempu ida polísia haree ba se nia komete maka'as liu ona, nia tenke sai, nia tenke sai. Ida-ne'e mak ita halo, ne'ebé husu ba sira para servisu nafatin. Mas kontente tanba sira durante ne'e mós servisu, i agradese ba sira, husu para kontinua mantein sira-nia profisionalizmu atu servisu di'ak liután. Governante ne'e mós apela ba sidadaun timoroan hotu atu kolabora ho parte seguransa hodi kria estabilidade iha rai-laran. Polísia Nasionál Timor-Leste sei halo operasaun konjunta ho FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, K-FFDTL, iha kapitál Dili no fronteira, hodi garante seguransa no estabilidade iha rai-laran durante selebrasaun Natál no Tinan Foun. Agostinho da Costa, Simão Ximenes, GMN.